Hej, nyob zoo ib tsoom phooj ywg Hmoob sawv daws os, hais noj qab nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus nawb. Hnub no nrog Npua Channel los yog Tsis Nuj Lauj yom, kuv coj nej mus saib peb lub teb chaws nawb. Peb lub teb chaws ces tam sim no ces kuv nyob tom nyob ces yog pem txoj kev tsheb na, kev tsheb puag pem no na. Kiag ntawm no sab nraud ces yog hav zoov laus xwb na, hav zoov laus lawm xwb os. Sab no no ces kuv mam thaij mus peb lub teb chaws peb lub zos na. Zoo zoo na, hnub no tsis tshua zoo nkauj thiab hnub no na. Hnub no ces tsis muaj huab ha, muaj huab ha mas puag tid mas tiaj ntees zoo nkauj tshaj li os, tab sis tsis muaj huab ha ces tsis tshua zoo nkauj thiab na. Peb teb chaws no, cov dub dub tim no ces yog cây thông na, yog ciab na, ciab cog na. Tab sis kuv sawv ntxov thiab tsis tau pom kev zoo, twb tuaj thaij ces muaj huab ces tsis pom zoo thiab na cov kwv tij na. Teb chaws zoo no na, tuaj txog teb chaws no mas cuaj tuaj txias zias, tej me nplooj me ntoo co zias qees ua rau yus kho siab zim li kwv tij Hmoob. Ua rau yus kho siab tag npaum li no thiab ntuj. Twb xav hu ib zaj nkauj no thiab ntuj tab sis tsis muaj tsam ces tsam hu tsis zoo thiab ces kav liam yom. Kuv coj nej peb mus saib peb lub teb chaws na. Cov ib qho pob pob pov taws puag tim ub roob siab siab tias ces yog puag tim Pob Yib, lawv cov lawv lub teb chaws lawm na, lawv lub zos lawm na. Lawv nrau liab mas liab pluj ploog tid xwb lauj. Lub roob lub siab siab mas nej tab tom pom puag tim qhov pov taws pob pob thiab ces thaum ub tes tsis muaj leej twg nyob kiag na. Thaum ub tes muaj dais muaj npua teb thiab tes lawv ces mus tua mus zov tsiaj mus yos hav zoov ua si tid xwb os, thaum ntawd tsis muaj leej twg mus nyob kiag. Lawv tias roob seem no nim no mas tsis seem kiag lawm lauj kwv tij Hmoob. Nim no ces lawv ua liaj ua teb, teb lug lug lawm na, tsis seem kiag lawm na nim no na. Hmoob pem toj siab tej zoo li no, phauj Txiab thiab yawg laus tom Meskas teb, tom lav California, koj puas tau pom peb teb chaws no? Koj tau pom peb teb chaws zoo no na phauj na. Kuv ces nyob kiag puag nrad ncaj ncaj puag nrad ntag na, kuv tseem nyob nrad na. Nyob kiag puag nrad qhov nej pom ob pas liaj loj loj tid lawm sab tim no, ob lub pas ntses ntawd ces yog kuv lub tsev na. Kuv lub tsev dawb dawb nyob kiag ntawd os, kuv lub pas ntses ces nyob kiag nram qab ntawd ces yog kuv lub nyob ncaj ncaj no puag nrad ntag na. Ces yog kiag kuv lub ntag na. Nyob puag nrad ntag na. Peb mus saib os. Lub roob dub dub tid ces kuj yog ib qho thiab, kuj yog ib lub hav ciab, hav ciab peb cog thiab hav zoov peb txwv thiab na. Puag tim tej tid ces tuaj nyob pem tej roob pem tej kev no ntsia cas yus kho siab tag npaum no thiab. Cov neeg ntsuag ntsuag no tsis muaj niam muaj txiv no ntshe yeej kho siab no cas lauj. Cuaj tuaj txiaj zias nploos siab yaj tshis. Txhob hais nkauj thiab kho siab tag npaum no tsam ho yus quaj thiab ces thaij tsis tau movie rau peb saib lawm na. Peb lub hav zoov tim no ces lub hav zoov loj tshaj plaws ib txwm thaum ub los li na phauj na, cov kwv tij Hmoob sawv daws na. Zoo tes muaj nas muaj noog, muaj kauv muaj npua teb, thaum ub ces muaj dais muaj tsov tsis tau luag mus li os. Tab sis kwv tij Hmoob sawv daws mus plob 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 yos yos ces nim no tsis muaj tag lawm na, muaj nas muaj noog, muaj npua teb, muaj tej qho puav tus kauv lawm xwb na, tshuav noob lawm xwb. Tias tseem tshuav nraj, tseem tshuav yij, tseem tshuav hos huam, tshuav nas tshuav noog, tej thaum yuav mus ncaj ces tej me nas me noog noj txiv na, sib caum tsuag dab tsi, cuag li nws tsis muaj kev nyuaj siab ib yam li yus li os cov kwv tij. Me nas me noog, ntuj niam tsim nws muaj nas muaj txiv xyoob txiv ntoo rau nws noj, nws niam tsis los zem ntws, quaj qhib qab qha nws tab tom los hais dab tsi yus tsis nkag siab li, nws tab tom los lom zem los nws hais ua cas nws yuav thiab ceg hmab ceg ntoo ua cov zoo koob los zem ntws sib caum, tsis zoo li yus no tag ib pluag yuav nrhiav ib pluag, khwv tag ib xyoo yuav khwv npaj lwm xyoo uas kwv tij Hmoob. Peb neeg pem toj siab ces txom txom nyem li no xwb nawb. Cov no ces txoj kev mus lawm puag tom peb lub xav, peb lub xav Kaus Maj na. Puag tim peb lub roob tim no ces muaj ib lub roob hais tias Lus Nyab Laj tias núi tình yêu no na kwv tij Hmoob. Peb lub teb chaws tias txawm lub teb chaws txhua qhov chaw nws kub kub sov sov los nej tuaj, nej hu xov tooj los hu fev rau kuv, kuv yuav coj nej mus ncig peb lub hav zoov no, kuv yuav coj peb mus txhiab nqaij nas nqaij txiab, nqaij npua, nqaij qaib tim lub roob hais tias roob sib hlub no, lus Hmoob tias roob sib hlub no, roob kev hlub no, ho lus Nyab Laj tias núi tình yêu no na. Puag kws puag puag tim ncaj ncaj tid na na. Ib chim los yog kaj ntug caij kuv khoom kuv mam coj peb mus thaij qhov chaw ua si rau peb sawv daws pom na, qhov chaw no zoo tshaj plaws li na. Tiaj tiaj peb txhiab nqaij txhiab lub no noj tim tid mas lom zem tiag tiag li kwv tij Hmoob. Kiag no lawm sab nraud qaum kav tsheb nraud ces yog hav zoov loj no xwb na. Tab sis xyoo no tias leej twg siab phem lawv hlawv toj kub ib qho no lawm na. Hnub no twb tsis tau zoo nkauj them os, tab sis lam thaij rau sawv daws pom tias peb teb chaws zoo no no pem toj siab na. Tib thaj tib thaj tib thaj tid ces ntsuab ntsuab ces nej pom yog peb ua liaj ua teb na cov kwv tij Hmoob Amelikas. Peb teb chaws pem toj siab ces nyob lom zem no xwb os, nyob nrog nas nrog noog, nyob nrog suab nas suab noog ua rau yus kho siab zim os. Lawv muaj niam muaj txiv ces lawv niam nyob tau luag ntxhi, yus tsis muaj, yus yog ib tug tub pog npua xwb ces yus nyob tsis tshua kaj siab them, yus ua txhua yam los yus ua tau npaj rau yus lub neej ces yus xav xav ntau ntau, yus noj mov tsis qab li os, yus ua rau yus yuag tag li os cov kwv tij Hmoob. Peb rov qab saib ib lwm los thiab nawb, peb ua teb chaws ces zoo no xwb os. Pem ib thaj thaj puag tim tej tid ces yog ua liaj ua teb nawb. Tim no ces tsaus tsaus tsis pom hnub li thiaj tsaus tsaus no na. Zoo siab tau ntsib nej no xwb os cov npawg noj qab nyob zoo na. Hais tias nej tuaj saib peb teb chaws hu fev rau kuv na, kuv mam coj nej mus ua si os. Nyob zoo cov phooj ywg sawv daws, mam sib ntsib dua nej lwm zaug na. Lwm zaug kuv mam coj nej mus saib ib qhov chaw kom zoo tshaj no ntxiv na.